Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di denggan ni basaMi, na mangaramoti ngolunami sahat tu tingki on. Urupi jala pargogoi ma hami di bagasan TondiMi, laho tumangihon hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di partangianganta, i ma na tarsurat di Evangelium ni si Lukas bindu 21, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 4. Tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Dung i mamereng ma Ibana, gabe diida ma angka na mora na mandabuhon silehonlehonna tu bagasan poti parasian. Alai diida ma boruboru na mabalu sada, na pogos, na mandabuhon dua rimis. Gabe didok Ibana ma, situtu do hatangkon tu hamu. Gumodang do na nidabuhon ni na mabalu na pogos an sian saluhutna i. Ai sasude nasida sian lobilobina be do didabuhon. Alai ia parompuan an sian pogosna i do didabuhon sasude na pineopna i. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, hata na uli jala hata na arga do pandohan mauliate di halak Batak. Hata mauliate marharoroan sian hata mauli di ateate. Molo didok mauliate tu dongan, i ma pataridahon las ni roha na gok sian roha parbagasan dohot sian sude hadirion. Nidok mauliate, ala dihalashon roha dohot ateate pangurupion na jinalo i. Hamauliateon na songon i do pinatuduhon ni sada ina na mabalu di turpuk on. Di na dipasahat ina na mabalu jala na pogos i hamauliateon ni rohana tu Debata. Hombar tu topik ni minggunta na mangondolhon mangalehon nang pe hurangan. Antong, songon dia ma hita mangulahon i di pardalanan ni ngolunta, amang inang, huria na hinaholonganta ni Tuhanta. Tapaihutihut ma jala taputihi ma na nidok ni turpuk on. Na parjolo diondolhon tu hita pasahathon pelean parbue ni haporseaonta. Mangihuthon ayat 1, tongon do Jesus di alaman ni jolojolo di bagas joro. Alaman na boi bongotan ni boruboru dohot baoa. Digoari do alaman i alaman parompuan. Ala holan tu alaman i do boi bongot parompuan. Di alaman on do inganan ni torop pasahathon peleanna. Diparade di alaman i 13 poti pelean na marrumang tanduk. Balga ni bonana lam metmet di ginjang. Poti na 13 i dipahombar tu pos haporluan ni ulaon parhobasan di bagas joro. Somalna molo na mora, sai songon na ditimpalhon do peleanna, asa mangkuling jala dibege na torop. Songon i ma pambahenan ni sahalak na mora na di turpuk on, jala na ditimpalhonna i sian lobilobina. Hape, adong sada ina na mabalu na pogos, dipasahat do dua rimis. Jala holan i do di ibana, alai sude dipasahat. Ndang ganggu ibana so mangan marsogot. Gumodang na nilehonna i sian na nilehon ni na mora i, ala ndang adong be tinggal manang aha di ibana. Holan i do artana, hape sude dipasahat. Ia na mora i godang dope tinggal di ibana, jala sian lobilobina do dipasahat. Ndang na manghamauliatehon pambahenan ni Debata na mora i. Na mangait pujian do ibana. Dipasahat na mora i peleanna, ndada ala ni onjar ni haporseaon dohot panandaon di Debata. Motivasi ni na mabalu i, ala ditanda do Debata mual ni ngoluna, ala pos rohana di Debata, gabe dipasahat sude. Ndang ganggu ibana taringot tu ngoluna di ari sogot, ala pos rohana di panarihonon ni Tuhan i di ngoluna. Diaturhon Debata do tu bangso Israel pasahathon pelean marrumang sere, perak, dohot tombaga, abit sian bonang na rata langit, na rara, na merham, hain bontar na halus dohot imbulu ni hambing, bobak ni birubiru tunggal, bobak ni pitundar, hau pinasa, miak ni palitoan, miak na hushus, laho mamiaki dohot manutung ndaupa. Pelean i, i ma parbue ni haporseaon. Ala porsea hita tu Tuhan i, gabe tapasahat ma pelean. Ndada na manompahi Debata hita, umbahen disuru hita pasahat pelean. Ndada na so adong bahenon ni Debata paulihon inganan, umbahen disuru hita papungu pelean. Alai pasupasu ni Debata do na tajalo dohot na tahalojahon i. Disuru i pangkeonta laho pasangaphon Debata. Marhite na pasahathon pelean i, disuru hita mananda habalgaon dohot asi ni roha ni Debata. Marhite na pasahathon pelean i, disuru hita pasahathon ngoluna tu panarihonon ni Debata. Diigil sian hita pos ni roha di panarihonon ni Debata. Pelean na niigilna i, i ma parbue ni panandaon dohot pangoloion di Debata na manarihon ngolunta. Ai disarihon jala diparmahani Debata do hita, dipangido sian parbue ni pangoloionta di Ibana. Sadia do sipasahatonta? Ndang pola diaturhon sadia bilangan ni sipasahatonta. Alai dipasahat ina na mabalu i sude na adong di ibana, ala dihamauliatehon pangurupion ni Tuhan i. Pelean i tanda ni hamauliateon ni roha di sude basabasa na jinalo sian Debata. Pelean i ma tanda ni hamauliateon, ndada tabungan, ndada sogokan, manang panubutan tu Tuhan i, asa dioloi pangidoanta. Alai hamauliateonta do i. Ndada na mandok mauliate na mora i pasahathon peleanna, na mangait pujian do. Ala hamauliateon tu Debata do pelean i, sasintongna ndang ringkot botoon ni jolma. Boasa ndang sude ruas ni huria pasahathon peleanna? Ala ndang diboto mandok mauliate. Boasa ndang diboto mandok mauliate? Ala holan manjalo diboto. Ndang diboto kewajiban ni na manjalo mandok mauliate. Kewajibanna do mandok mauliate tu Tuhan i. Alani i disungguli manang ndang disungguli, wajib do pasahat pelean hita tu Tuhanta i. Boasa torop sian ruas ni huria ndang pasahathon pelean? Ala ndang diboto na kewajiban ni haporseaon do na pasahathon pelean. Kewajibanta do mandok mauliate tu Tuhan i. Alani i disungguli manang so disungguli, ingkon pasahaton do pelean. Ala kewajiban do pelean i, ndang patut dohonon ni angka na porsea di Tuhan i, aha ma bahenonku, ai ndang adong di ahu. Saleleng tahilala adong basabasa ni Debata di ngolunta, ndang boi dohononta, pogos do ahu, hurangan do ahu, ndang adong di ahu, aha ma bahenonku manggarar peleanku. Saleleng tahilala diurupi Debata ngolunta, ndang dohononta marpogos ahu, ndang dohononta ndang adong peleanku. Taingot ma, kewajibanta do pasahathon pelean, ala parbue ni hamauliateon ni rohanta do i tu Debata. Na paduahon, parsiajaran na mansai arga siputihanta sian turpuk on, angka amang inang, masilehonlehon sian hahurangan mangonjar hita do i marsihohot tu Debata. Di turpuk on, sude na adong na di na mabalu i dipasahat ibana do tu Debata. Ndang maretongetong ibana pasahathon i, nang pe nian dung dipasahat i ndang adong be balanjona tu ari marsogot. Alai taida ma, silehonlehon ni na mabalu i do na ummarga di jolo ni Debata. Ala boha? Sian nasa rohana dipasahat i. Ala boha? Sian nasa haporseaonna do dipasahat i tu Debata. Ala ni i, angka amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, singotsingot do nang i tu hita. Taingot ma, sude na di ngolunta on, sude na adong di hita, silehonlehon ni Debata do i di hita. Ala ni i, taharingkothon ma pasahathon i tu Debata, tung manang aha pe na adong di ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan Debata, ala asi ni rohami, dilehon Ho di hami partingkian manangihon hatam na badia i. Suanhon ma bagas tu ngolunami dohot tu rohanami hatami, asa huparbuehon hami marhite parangenami siganup ari. Amen.